Абзиара шәымаз ҳәа шәаҳәоит иҳахәаԥшуа зегьы. Ҳара ишәыдаагало апроект азырхоуп аԥшӡара иаҵоу амаӡақәа раарԥшра. Аԥшӡара аҭоурых ԥсра акәӡам, уи есыҽны ҳара иааҳакәыршаны иҟоу зегьы рҿы иара аныԥшуеит. Ус анакәха, ишәзеиҭаҳҳәалоит иҳаҩсхьоу ашәышықәсақәа инадыркны иахьа уажәраанӡа аԥшӡара иаҵоу амаӡақәа ртәы. Иаагозар узыршанхо аҭоурыхтә маҭәарқәа, аҩычара ахархәаратә ҟазара, амилаҭтә костиумқәа, уи иадҳәало атрибутқәа, аҵасқәа, ақьабзқәа. Иаҳгәалаҳаршәалоит еиуеиԥшымыз аамҭақәа рзы аԥшӡара ныҟәызгоз аҳәса хазынақәа рыԥсҭазаара, нас урҭ аҟазареи амодеи рҭоурых аҿы рышьҭа шаанхаз атәы. Арҭ азҵаарақәа рҭак ҟалҵалоит асахьаҭыхҩы, амодельиер, аԥсуа костиумҵаҩ Ельвира Арсалиа. Есымзатәи ҳдырраҭара «Аԥшӡара амаӡаҿы» лара иаҳзаалыртуеит ари аилкаара иаҵоу амаӡақәа. Ашьаҵатәы ахыҵхырҭоуп раԥхьаӡатәи ацивилизациа. Иаагозар, Мыср археологиатә ԥшаарақәа раан ишьақәыргылан аимаа шныҟәыргоз. Урҭ зыҩназ аханқәа рҿы ауаа еимаада ишныҟәозгьы, ишыз аԥслымӡ аҟнытә ршьапқәа ацәыхьчаразы сандали ҳәа изышьҭоу аимаақәа рышьарҵон. Иара аԥҵарагьы зыбзоурахаз аиҳаракгьы уи ауп. Жәытәнатә аахыс ауаа ашьаҵатәы иадырҳәалон еиуеиԥшымыз азгәаҭақәа, иаԥырҵон алегендақәа. Иҳәатәуп, ишыҟоу амилаҭқәа иахьа уажәраанӡагьы урҭ азгәаҭақәа мырӡкәа иаазго. Иаагозар, Китай ахәыҷқәа рзы иҟарҵоз ашьаҵатәы абжьас асахьа анырҵон, уи ахәыҷы еиуеиԥшым ицқьам амчқәа рҟнытә дахьчон ҳәа ирыԥхьаӡон. Европаа рзы акәзар, аимаа рыҩны алаԥш цәгьа аҟнытә изыхьчо акәны иахәаԥшуан, уи азы акәхап аҩны андыргылозгьы аҭыӡқәа руак аимаа алаҵан изыҟарҵоз. Иара убасгьы ашьаҵатәы ачарақәеи аԥсрақәеи ирыдҳәало ақьабзқәа рганахьала иҷыдоу аҭыԥ ааннакылон. Зегь раасҭа ижәытәӡатәиу асахҭантә еимаа ҳара ҳҟынӡа иааӡеит ҳәа иԥхьаӡоуп Аладатәи Кавказ аҳаԥқәа руак аҿы иԥшааз ашьаҵатәы мокасин ҳәа изышьҭоу. Урҭ 5000 бжаки шықәса рҟынӡа рхыҵуеит. Ари аимаа аҩызаҵәҟьа 50 шықәса раԥхьа иныҟәыргон ҳәа шьақәыргылоуп Ирландиа ауаажәлар. Уи дырҩегьых ишьақәнархоит ари ашьаҵатәы аҟаҵашьа атехнологиа Европа ауаажәлар ирылаҵәан ишыҟаз. Зегь раасҭа ижәытәӡатәиу асахҭан иалху аимаа ахҩылаа акыр иџьеишьеит адунеи аҿы еицырдыруа ашьаҵатәы дизаинер Маноло Бланик. Шаҟа еиԥшузеи ҳаамҭаз иныҟәырго ашьаҵатәы, иҳәеит уи. Усҟантәи аамҭазы аимаа заԥырҵоз ршьапқәа рыхьчараз шакәызгьы, уи ашьаҵатәы санахәаԥшуа избоит иныҟәызгоз исоциалтә статус зеиԥшразгьы, азгәеиҭахьан Маноло Бланик. Ажәакала, зегь раасҭа ижәытәӡатәиу ашьаҵатәы Кавказ акәзар иахьырыԥшааз, ус анакәха, иуҳәар ауеит уи ажәлар рхатәы культуратә ҷыдара шамаз, аинтерес шыҳаракыз. Кавказ иқәынхо ауаажәлар еснагь даҽа милаҭк иаламҩашьоз атрадициақәеи доуҳатә культуралеи ибеиоуп. Ашьха ҭыԥқәа ирзааигәан иахьынхоз инамаданы, аҳауагьы даҽакын. Убри аҟнытә урҭ рышәҵатәи ршьаҵатәи уи аҳауатә ҭагылазаашьа иақәшәо ирӡахуан. Зегь раасҭа ижәытәӡатәиу, ибеиоу, аҭоурых змоу ҳәа иԥхьаӡоуп 16 шәышықәса рҟынӡа иуԥылоз, аҳәса иныҟәыргоз амҿы иалху ашьаҵатәы. Ари аформа ҷыда змаз ашьаҵа Европа катурни ҳәа иашьҭан, Урыстәыла ходули, аԥсуаа рҿы иахьӡын аҟаԥ-ҟаԥ ҳәа. Адыга жәларқәа рҿы аԥхьеуцыкә, ԥхьевакиа абардақәа рҿы. Аҟаԥ-ҟаԥ аԥсуаа ҳҿы амҿы иалху аимаа ҳәа иашьҭоуп. Кавказ аларҵәара аман ари ашьаҵа хкы аԥсуааи адыгақәеи рҟынтәи аҟарачцәа рахь инанагеит, уаантәи абалкарцәеи аҟабардақәеи рахь. СССР ахааназтәи Урыстәыла аетнографиатә музеи аҿы еиқәырханы иҟоу ашьаҵатәы, аҿырԥштәала иуҳәозар, ижәытәӡатәи аҟаԥ-ҟаԥ 16-20 сантиметр рҟынӡа аҳаракыра амазар ҟалон. Ас еиԥш иҟаз аимаа лышьаҵан, аҭыԥҳа агылара анаҩсангьы имырццакӡакәа дагьықәныҟәон, дагьыкәашон. Аҟаԥ-ҟаԥ акадифа, мамзаргьы асахьҭан акәдыршан, идырԥшӡон аихаӡеи аразны ирылхыз ахәҭаҷқәа рыла. Еиҳа зықәмариаз ҳәа иԥхьаӡаз аҟаԥ-ҟаԥқәа дырхион орнамент ала. Амузеиқәа аҿы иҵәахуп ашьаҵақәа рыбжьара иҟоу абаҩ ҵәаҟьақәа ирылху аорнаментала ирԥшӡан иҟаҵоу. Аҟаԥҟаԥ Аԥсни Нхыҵ Кавкази рҟнытә иқәнагылеит Ҟрымтәи аҭаҭарцәа рахь. Аха урҭ даҽа формак рыман, иаҳа иҳаракын. Убасгьы иазгәаҭатәуп зны-зынла ари аимаа ацаҿы аихаӡа иалхыз, еиуеиԥшым абжьқәа зхылҵуаз ахәҭаҷқәа шыкнарҳауазгьы. Аӡәырҩы аҭоурыхҭҵааҩцәа ишазгәарҭо ала, амалуаа рыбжьара ирышьарҵоз аҟаԥҟаԥқәа рыхә ахьыҳаракыз анаҩсангьы, уи ала дара еиҳаракгьы иаадырԥшуан рсоциалтә статус зеиԥшроу. Иаагозар, иҳараку аҟаԥҟаԥқәа, ахылԥақәа, аҭыԥҳацәа иныҟәыргоз ацкқәа, убарҭ зегьы ирыбзоураны иныҟәызгоз аԥҳәызба дызлагылаз ауаажәлар урыла анаҩсангьы социалтә ҭагылазаашьала акыр дҳаракны дҟанаҵон. Нхыҵ Кавказ афольклор аҿы ари ашьаҵатәы ихырку аԥсҭазаареи абеиареи рсимволуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Аҳкәажә тәыс данырга, дахьҵәыуоз илҳәон: Еснагь аҟаԥҟаԥқәа сышьаҵан сышныҟәоз, уажәы стәоуп сҵәыуо акаруаҭ ашьапаҿы ҳәа. Амал змаз аҭыԥҳацәа рыбжьара ас еиԥш ала иныҟәыргоз ашьаҵатәы 12 сантиметр рҟынӡа иҳаракызар акәын. Акадифеи асахҭани акәыршан иҟарҵон, идырԥшӡон абҩеи ахьи араӡни ирылхыз ахәҭаҷқәа рыла. Иџьашьатәызаргьы, ари 10-ӡатәиу ашьаҵатәы аԥсуаа егьырҭ Кавказ ажәларқәеи рҿы 19-тәи ашәышықәса аҟынӡа иааӡеит. Аҟаԥҟаԥқәа ирықәгылаз аҭыԥҳацәа ашьшьыҳәа инеиааиуан. Урҭ рықәныҟәара мариамызт, убри аҟнытә дара иныҭгыла-ааҭгыло иныҟәар акәын. Убри алагьы иаадырԥшуан рааӡараҿы аамсҭашәара. Аамҭа ԥыҭк анца, зыӡбахә ҳамоу ашьаҵатәы аҭацацәа ачараҿ мацара акәын иахьрышьарҵоз. Уи аҭаца маҭәа иахәҭакны иҟалоит. Ари иссиру ашьаҵатәы Аԥсны инанагаанӡагьы иаман акырӡа аинтерес зҵоу аҭоурых. Раԥхьаӡа акәны аҟаԥҟаԥ ҳәа изышьҭоу Европа катурна ҳәа хьӡыс иаман, иагьцәырҵит ҳәа азгәарҭоит 500 шықәса раԥхьа ҳара ҳаира ҟалаанӡа. Дара акыр ижәпаз, иҳаракыз ашьхәа, асахьҭан, мамзаргьы амҿы иалхыз аҵаҵан иҟарҵон. Аҟаԥҟаԥқәа рзы амода аларгалеит ҳәа иԥхьаӡоуп Бырзентәыла ихәмаруаз атеатралтә актиорцәа. Ас еиԥш иҟаз, аимаа зшьаз актиор иаҳа дауны, зегь рылаԥш аҿ дааиуан. Аимаа еснагь еиуеиԥшымкәа ирҩычон, ашьхәагьы аформа ҷыда аҭаны иҟарҵон. 16-тәи ашәышықәсқәа рзын амодеи аԥшӡареи еиҳа аԥыжәара арҭо ианалага аамҭақәа рзы, катурна ҳәа изышьҭоу ашьаҵатәгьы аҭыԥҳацәа рыбжьара еиҭах аԥыжәара аиуа иҟалоит Европа. Аха убри аан иазгәаҭатәуп, уи иагьа имодазаргьы аныҟәгараҿы дара акырӡа иманшәаламызт. Иҟалалон убас еиԥш аҭагылазаашьақәагьы, уи зшьазҵоз аҭыԥҳацәа ршьапқәа анрыҵаҵәиуазгьы. Аха зегь дара роуп, дырҩегьых ари ашьаҵатәы ақәныҟәара иалагон. Избанзар, урҭ анушьаз ухы ҳаракны, зегьы урылыҳәҳәошәа уҟазшәа унарбон. Иазгәаҭатәуп Европа ари ашьаҵатәы ахә акырӡа ишыҳаракыз. Иаагозар, аҭыԥҳа иныҟәылгоз, ихырку ацкы аасҭа иара ақә акырӡа ицәгьан. Абжьаратәи Европа атәылақәа рҿы ас еиԥш иҟаз, зышьхәа акырӡа иҳаракыз ашьаҵатәы амода иаланагалеит. Урҭ рышьарҵон реимаа ахыхь, иҿарҳәон асахьҭан иалхыз амаҟақәа рыла. Дара зны-зынла аҟаԥҟаԥқәа сабо ҳәа акәын ишрышьҭаз. Урҭ аԥшӡараз мацара акәмызт изныҟәыргоз. Абжьаратәи ашәышықәсқәа рзы Европа атәылақәа жәпакы рымҩадуқәа убриаҟара иҟьашьын, ус баша аимаа ушьаҵан аныҟәара маншәаламызт. Убасгьы ачымазаара бааԥсы ныҟәон. Убри аҟнытә шаҟа ашьхәа ҳаракы уқәгылаз, еиҳа агәамсам уацәыхьчоуп ҳәа азгәарҭон ауаа. Урҭ аҟаԥҟаԥқәа рышьхәа аҳаракыра 25 сантиметр рҟынӡа инаӡон. Амодаҿ аԥыжәара ду рыман. Ахәгьы акырӡа иҳаракын. Дара амҿы иалырхуан, асахьҭан акәыршан иҟарҵон. Ирҩычон араӡны иалхыз еиуеиԥшым ахәҭаҷқәа рыла. Аха иазгәаҭатәуп, ас еиԥш акырӡа имодашь ашьаҵатәы улаҿ иааиуамызт, избанзар усҟан аҭыԥҳацәа иныҟәыргоз иауз аҵакқәа реимаа аҵәахуан. Венециа усҟантәи аамҭақәа рзы амодақәа раҳҭынра ҳәа иԥхьаӡан. Убри аҟнытә аҭыԥантәи аҭыԥҳа ԥшӡацәа акырӡа иргәаԥхеит амҿы иалхыз, акырӡа еиҳаракыз аҟаԥ-ҟаԥқәа, цоколи ҳәа изышьҭаз. Избанзар, дара иныҟәыргоз акостиумқәа акырӡа иаун, иҭбаан, улаԥш аҿиааиуан. Убри аҟнытә урҭ роурақәа еиҳа идухарц азы иқәгылеит ас еиԥш иҟаз ашьаҵатәы. Аха хыхь ишаҳҳәахьоу еиԥш, урҭ рықәныҟәара мариамызт. Ас еиԥш аҭыԥҳацәа ргәаӷрақәа ззымчҳаз Леонардо да Винчи иаԥиҵоит иахьатәи аамҭазтәи ашьхәа ҳаракқәа зҵоу ашьаҵатәы еиҳа иазааигәоу аконструкциа ҿыц. Уи алагьы абаҩхатәра ду злоу ишырҷыдоу еиԥш, иара 200 шықәса рнаҩс иҟалашаз аимаа аԥҵара илиршеит. Иахьатәи аамҭазы аҟаԥ-ҟаԥ ҳәа изышьҭоу ашьаҵатәы аӡәгьы ныҟәигаӡом, аха дара нхеит абызшәаҿы, иагроуит даҽа хырхарҭак. Аурыс бызшәаҿы иаанхеит ауаҩы иԥагьара аазырԥшуа аиҿырԥшыра, аҟаԥ-ҟаԥ дықәгылоушәа иҽырҳаиркуеит ҳәа. Кавказ ажәларқәа жәпакы рҿы акәзар, ирымоуп арҭ аимаақәа ирықәгылан акәашара. Ҳаамҭазы ари ашьаҵатәы амузеи аҿы, мамзаргьы атеатри амилаҭ кәашарақәеи икәашо рҿы ада џьаргьы иуԥылом. Ааигәаӡа аҟыбаҩ ҷыда злоу ҳаамҭазтәи асахьаҭыхҩы Батал Џьапуа ари ашьаҵатәы еиԥшны иҟаиҵоит аҟазаратә ԥҵамҭа ҳаракы. Иара илиршоит аҟаԥ-ҟаԥқәа еиҭашьақәыргылан напыла аибыҭара. Дара амҿи нас асахҭани ирылхуп, ирԥшӡоуп абҩеи аразны ирылху аҵәаҟьақәа рыла. Иара убасгьы иқәҵоу аххьала ирԥшӡоуп. Иара иахьагьы аҭоурых ду змоу ари ашьаҵатәы аҟаԥ-ҟаԥ акыр аинтерес рзаҵоуп ҳҭоурыхи ҳкультуреи ирызҿлымҳау аӡәырҩы. 19-тәи ашәышықәсазы ари ашьаҵатәы аныҟәгараҿ иамаз азҿлымҳара хнаркәшеит. Аха уи аҭоурых иамҵәахӡеит. Иахьа ҳара ҳаетнографиатә музеи аҟны акыр шықәса ҵуеит иҵәахуижьҭеи иџьашьахәу ари ашьаҵатәы. Аԥсуаа иныҟәыргоз аҟаԥ-ҟаԥқәа ирныԥшуеит хырхарҭа рацәала аҩычаратә-хархәаратә ҟазара, асахҭан аус адулара, абаҩи аразни рыла арԥшӡара, амҿы аҭаԥыҟҟара, сахьаркырала ақәҵара, абаҩи аразни аус рыдулара. Зегь раасҭа азҿлымҳара зуҭаша акәны иԥхьаӡатәуп уи ашьаҵатәы ибзиан уахәаԥшыр, иубон арӷьеи армеи ирныз аорнаментқәа маҷк аиԥшымзаарақәа шрымаз. Ас еиԥш иҟоу аелементқәа дырҩегьых ибзианы ишьақәдырӷәӷәоит катурны ҳара ҳҿы аҟаԥ-ҟаԥ ҳәа изышьҭоу ишжәытәӡатәиу. Еиҳа ижәытәӡатәиу аамҭақәа раан урҭ аимаақәа еиԥшушәа улаԥш аҿ иааиуазаргьы аиԥшымзаарақәа рацәаны ирыман. Амузеи аколлекциа аизгара азыҳәан иалагеит 19-тәи ашәышықәса инаркны. Амузеиқәа зегьы адунеи аҿы иалагеит, иара 19-тәи ашәышықәсоуп аизгарақәа ианалага. Ҳара ҳмузеигьы уи ала. Иашаны, ара иҟан ирацәаҩны иҭызҵаауаз, рызегьы ирхәшәқәаз аматериалқәа, аҵарауаа, убарҭ еизыргоз зегьы амузеи аколлекциахь иҭҵааны, нас амузеи аколлекциахь иаарышьҭуан. Ҳалаҽхәратәы ҳаҟоуп амузеи аколлекциаҿы иҟоу ахкқәа. Зегьы рацәамкәан иҳамамзаргьы, хаҭала рыхкқәа рацәаны иҳамоуп. Раԥхьаӡа ажәытәтәан, нас ҳарҭгьы ажәытә милаҭ ҳхы ҳамԥхьаӡои, убри аҟнынтә, ҭоурыхла ишаҳдыруа еиԥш, даараӡа ҳадҳәалоуп Хьетаа рҿынтә иаагаз абарҭ аимаақәа, иахьа уажәраанӡа иаҳԥылоз, 19-тәи ашәышықәса аҿынӡа иаҳԥылоз. Убарҭ иреиуоуп аҟаԥ-ҟаԥ. Аха аҟаԥ-ҟаԥ абри аформа ауаанӡа ҳахәаԥшуазар, иара нас аҭҵаараҿы иаҳбахьоу, иаҳҳәоит, аҟармыгә, нас аплатформа ҵас иҟаны амҿлых раԥхьаӡатәи аимаа ҳаиԥхьаӡоуп. Уи амҿлых аҵаҿы иҟан, нас хахьла иақәҿырҳәон амаҟала, ма сахҭанла, сахҭан маҟала шьапаҿы иақәҿырҳәаны иаарҵон. Убри прототипуп ҳәа сгәы иаанагоит абри аҟаԥ-ҟаԥ. Избанзар, ари иаҳԥылоит убрахьынтә иаагаз амҿлыхқәа иаҳа акрызхыҵуа убарҭоуп. Иара аҳәсақәа ракәын изышьасҵоз, иаҳараӡакгьы џьара имцоз аамҭазыҳәан. Уахәаԥшуазар, даараӡа интересны иҟаҵаны иауп, иҩычоуп амадахьцәала, перламутр ҳҳәоит. Насгьы ара иҟоуп аорнаментқәа еиуеиԥшым ахкқәа. Кавказ аҿгьы иуԥылақәо ыҟоуп, аха арагьы аҷыдарақәа, аԥсуа ҷыдарақәа аҭаны иҟаҵаны иауп. Уи, иаҳҳәап, аԥынгылақәа аҭаны иаарҵон, амшьҭиамкра рзыҳәан иаарҵон, хаҭа-хаҭала аорнамент уахәаԥшыр, аинтерес аҵаҵаны иауп. Нас арӡынылагьы иҭыԥҟаны, иахьӡ амҿаҿы иадҵаны иауп, ари иаҳбоит аорнамент аҿы, иахьӡ арӡынала ишыҟаҵоугьы. Хаҭала иаҳа уахәаԥшуаз ахахь иара иубоит, нас ашьхәқәа ҩбаны ишыҟоу, ақьышәгьы аформа шамоу, нас иҳаркны иҟоуп. Уи иаццон амаҭәа иршәырҵоз, рхы инаркны ршьапынӡа, рҿынӡа изкылԥшны абри аформа ацҵаны иршәырҵон, еиԥшхара азыҳәан. Насгьы ари аҟаԥ-ҟаԥ џьара-џьара иаҳҳәоит, абри ашьхәа хамоу ҳахәаԥшуазар, иара ҳара ҳахьынхо агеографиатә, нас, ҳауа аҭагылазаашьа ицәаакыроуп ҳәа иԥхьаӡан, уи азыҳәангьы усгьы ахырҳәо ыҟоуп, аха иаҳараӡакгьы сара сгәы ишаанаго ала, иаҳа иҳаркны аӡӷабцәа роура рҭбааны иҟанаҵон абри иамоу аплатформа ҳҳәозар, нас аҟаԥ-ҟаԥ амҿыла ихыҟаҵоу иубарҭоуп ара. Нас хыхь иара ушьапы ҭашәаратәы асахҭан, ишәпаз асахҭан иалхны аформа аҭаны иҟарҵон. Ус ари аҟаԥ-ҟаԥ ирышьарҵаӡомызт ршьапы хтны. Ма ақалбад уи аҵарҵон, нас ацәышимаа, иара ушьапы иҭашәо иҟаҵаны, ацәышимаа ала иаҵҵаны иаарҵон. Ацәышимаа даараӡа уигьы интерес аҵоуп, ари аҟаԥ-ҟаԥ атәы анысҳәо, ацәышимаагьы ацзароуп, избанзар иаҳараӡакгьы ицәыжәымлози, урҭ, нас, ицәыжәлозаргьы аформа аӡахшьа, рыҵкы, римаа, урҭ зегьы еиқәшәаны иҟан. Џьара имцоз, инцәыжәлоз абри аҟаԥ-ҟаԥ хаҭала амакәан хәыҷы иҭаҵаны, аҽаҿы иақәҿаҳәаны, дара, нас, ацәышимаа рышьаҵаны, убас ицон џьара имцоз. Убри иаҩызоуп. Даҽакгьы, ара иҳамақәа аформақәа рацәоуп, иҳамоу амузеи аҿы уалаԥшратәы иҟоуп. Егьи даҽа џьоукы абриуа аҟаԥ-ҟаԥ иаҳа хьыла иҩычаны иҟоуп ара, нас, ахьы рахәыцла, ма арӡыны рахәыцла иқәҵаны иҟарҵон. Уигьы иаҳа, нас, уахәаԥшуазар, амал змаз, нас ркостиум иршәырҵоз иаццаратәы убри убас еиԥшны иҟарҵон абри аформақәа. Ара ҩ-хкык роуп исымоу, иҵегь иҵаӷаны, иаҳҳәап, абри уажәы иҵегь ара иҟьаҟьаны иауп, иҵегь иҵаӷаны ҩбангьы иақәҵаны ихҟьогьы ауп. Нас ари еибаркуп ара ҵәымӷла. Ҵәымӷла иҟаҵаны, иааҵаны иауп. Абри ахкыс иау ажәытәӡатәи прототипны иаҳзаанхаз ауп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Нас ианакәызаалакгьы аԥсуаа рҿы ирдыруеит анапҟазацәа, ақыҭа цыԥхьаӡа ирыман анапҟазацәа. Џьара аӡәы, иаҳҳәап, амҿлых иаҳа инапы изҟазан, егьи, иаҳҳәап, асахҭан инапы изҟазан. Убас доусы-доусы дара-дарала еибырҳәон, нас инеины ирҭахыз иарҳәон. Ари хәыда-ԥсада иҟарҵон. Еиҳараӡакгьы рыхьӡ бзианы ирҳәон, ҭаҳцәала еибырҳәон, нас нхыҵгьы инеибырҳәоз аан, ақыҭақәа рҿы еибырҳәон, убарҭ зегьы рыла иҟазҵоз амастерцәа дара-дарала еибадыруа иҟан, иҟазҵозгьы дырдыруан. Нас 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭазы, 20-тәи ашәышықәса ианалаго уи ушьҭа рхы идырхәаӡомызт абри аҟаԥ-ҟаԥқәа. Нас ҳара изаҳдыруа ала иаҳҳәап, 17-тәи ашәышықәсагьы, 19-тәи ашәышықәса иаҳа иуԥылоит аматериал иҳамақәоу рыла, иаҳҳәап, асахьақәа рыла иҟаҵо, нас Кавказ иаауаз ирацәаны иҭызҵаақәоз, уи дара рхатәы миссиа рыман, аха уи иалагӡаны дара аҭҵаара иалагоит. Иаҳҳәап, Кастелли иусумҭақәа рҿынтә иалҳкаар алшоит, иара убас Гамба иҿынтә иалҳкаар иалшоит, Гагарин иҿынтә иалҳкаар иалшоит, аимаақәа рыдагьы иара аус ашәҵатәгьы, еиҳараӡак аимаагьы уа иубарҭоуп, иҭыхны ихыҟоу. Нас убарҭ зегьы аматериалқәа унрыхәаԥшлак, иубоит еиҳараӡак ирацәаны иҟоу 17-тәи, 19-тәи ашәышықәса ирыҵаркуоуп. Ҳара ҳколлекциаҿы иҟоу аизга еиҳараӡакгьы аҭҵааҩы Малиа илыбзоуроуп, абри илԥшаақәоз абри аинформаторцәа рҿоума, иара убас аизгақәа иҟалҵаз ҳколлекциаҿы ирбеианы иҟоуп. Иара ихылҳәаауагьы ҳара уи алоуп ишаҳдыруа, Малиа еизылгақәоз аматериалқәа рыла. Аимаа иамоуп акыр ибеиоу аҭоурых. Иаанаԥшыр алшоит убасгьы ашьаҵатәы ныҟәызгоз истатус. Ауаҩытәыҩса аҭоурых уи аԥшӡара иахыҵхырҭоуп. Анаҩстәи ҳдырраҭарақәа рҿы ҳара дырҩегьых ишәҳардырлоит адунеи аҿы иҟалахьоу ацәырҵрақәа ртәы. Ҳҭоурых бзиа ижәбала, аԥшӡара амаӡақәа аашәыртла. Адырраҭара аҭыхрақәа рзы аусутә хеилак Гәдоу Плаза иаҳнаҭо алшаразы ҭабуп ҳәа раҳҳәоит.